Mae 2015 o bunna wedi gwario ar y maes ers y llynedd, a fe fydd angen 62 o filoedd o bobl i ddwad yma os di hi i glirio eich osta. Mae nifer y stondina masnach yn fwy o 3 yn i'r hif yna'r llynedd, ond bod y stondina mawr wedi mynd yn brinach. Fel cyfanswm, mae nifer yr anifeiliaid yn y sioe lini yn uwch na'r llynedd. Llai o amball i fryd a mwy o lawer o'r lleill. Tua 800 o geffylau, 400 o wartheg, 500 o ddefaid a 100 o foch. A rwan oddi wrth yr anifeiliad sydd mwyaf arferol o flwyddyn i flwyddyn yn y sioe, a troi newydd sbon yma, yr adar ysglyfaethus. Mae'r rhain yn rhan o ymdrech arbennig leni i ddangos y cyswllt rhwng amaethyddiaeth a thwristiaeth. Rhan arall, yr un mor annisgwyl o'r ymdrech yma ydy hwn, y llethr sgio yma. Y syniad y fan hyn ydy i ffarmwr brynu peth fel hyn a'i logi allan wyrach am 20 yr awr a gwneud pocad reit dda ohono fo. Syniad pur newydd ynde. Ac i wneud y lobsgaws yn fwy blasus wedyn, mae yna ffesants, mae yna babell yn dangos henebion Cymru, a phebyll o bob math efo cysylltiad a thwristiaeth. Duncan Cameron, fel dirprwy Gomisiynydd Tir, ddweudach chi thai, ai i oleuo'r ffarmwr ynglyn â posibiliadau o ddyn y dre, brynta i oleuo dyn y dre ynglyn â sydd i fehafio ar y tir yma ar arddangosfa yma? Wel, dwi'n meddwl, ddylwn ni ddweud, at y ffarmwr da ni'n trio tynnu sylw o'r effeithiau heddiw, yn enwedig at y ffarmwr, ond pobl o dre hefyd wrth gwrs. O, pa mor bwysig all twristiaeth fod i'r ffarmwr? O, mi allu fod yn bwysig iawn, dwi'n meddwl yn y dyfodol, mae'n bownd o fod yn bwysig iawn. Dach chi'n weld, mae'r nifer y pobl twristiaid yma sy'n dod i Gymru wedi cynhyddu yn llawer dros y blwyddyn. Tua 1966, mi o'n rhyw 55 miliwn o bunna bob blwyddyn yn dod allan o twristiaeth. Erbyn 1969, oedd y nifer yna wedi mynd i fyny i 94 miliwn. Mae'n bownd o godi eto. Yna ddigon o le godi eto, oes? Oes. A da ni'n gobeithio, a gellith y ffarmwr, gael rhywbeth allan o'r arian mawr yma sy'n dod i Gymru. A dyna beth sy'n licio weld. Mwyn cadw'r ffarmwr yn Wel, mae hynny'n un peth. Wedi gael y ffarmwr bychan, mae rhaid o gael rhywbeth i ychwanegu at i bwoliaeth. A dyma un ffordd wedi wneud hyn. Fel na nid gyfaddewiad bod ffarmwr ar ei lawr di hyn, ond y gall o fynd yn uwch. O, na chi wir. Ond y gall o fynd yn uwch. Dyna di'r pwy o bwysig. Mae yna arian yma. Dyma'r gyfle i'r ffarmwr wneud rhywbeth allan o hyn. Diolch yn fawr. Peth cwbl newydd o hwnna. Ond rwan, dydy cael hyd i ffarmwr ifanc y flwyddyn a ffarm ferch ifanc y flwyddyn ddim yn peth newydd. Ond peth newydd sbon ydy i'r ddau fod o'r un sir ac o'r un clwb. William Edwards a Margaret Roberts, y ddau o glwb Llangefni. William, pam ydych chi'n meddwl bod chi wedi ennill? Wel, dwi'n credu mai gwobr ydy hon mae y sioe genedlaethol yma yn ei roi i wobrio ffarmwr ieuanc am y gwaith mae o wedi wneud hefo'r mudiad dros rhai blynyddoedd. Gwaith ar bwyllgora yn cychwyn ar y clwb, yn sirol, yn genedlaethol. Ac hefyd, fel unigolyn, mae o yn cael ei wobrio am y gwaith mae wedi wneud hefo rhai adrannau o amaethyddiaeth, sef gwaith mewn jydgio a mewn cystadlaethau a ran genedlaethol hefo mudiad y Ffederasiwn. Rwan, pam ddod o'i Sir Fôn, Margaret Roberts? O, dwi'n credu bod yna weithgareddau da iawn yn mynd mlaen, da ni gyd. Wel, a brwdfrydel mawr i wneud yn gorau drwyddo fe gyd. A mae yna gymryd o gyfleusterau dyddi yma, a mae'n trefnydd sirol ni wedi helpu ni'n cymall ni i afal yn ni hi. A dwi'n credu bod ni wedi gwneud gwaith da
eleni. Wel, mae Sir Fôn yn dda, ac wrth gwrs Llangefni a well bydd felly. Ynti siwr. Diolch yn fawr chi'ch dau. Diolch yn fawr. Wel, rwan, ni wedi cael y pethau sydd yn newydd sbon yn y sioe eleni. Dyna'r diwrnod cyntaf.